Te rā ngahau mō te whānau i runga tereina. Nā Tui Gilling rāua ko Nīkora Wharerau i tuhi. Nā Moanaroa Te Whata ngā pikitia. Tērā a Tai i te pō o te Paraire, tana teina a Hēmi, me tō rāua tuahine iti a Wiki, te hihiko noa ngā wairua. Kei te haere rātou āpōpō ki te Downer NRL Auckland Nines me tō rāua māmā, pāpā, me ō rātou karangarua a Tama rāua ko Pānia. Ko tō rātou haerenga tuatahi tēnei mā runga tereina. Kua oti kē i a Whaea Maia te whakarite he tina pikiniki motuhake. Kua rite katoa hoki i ngā tamariki ō rātou kākahu mō te rā nui. Kāti tamariki mā. Hei tā Matua Matiu. E hoki ki te moe, he moata te haere a te ata. He moata tonu i te Rāhoroi, kei te teihana tereina o Pukekohe te whānau. Anei rā. Te whakamārama ake a Māmā. Ka piki mai a Pānia rāua ko Tama i Ōmaru. Āta whakarongo, kia mau mai tonu tātou ki a tātou. Wiki, ki te wehewehe tātou kei runga i tō ringa taku nama waea. Haere tōtika ki ngā kaitūtei ka tono ai kia waea mai ki ahau. Ko koutou katoa tēnā, kua mārama? Ae e mā! Te whakakotahi a te katoa. Hoi! Tīkina atu hei ērā tūru. Te tohutohu a Tai. Kei te pīrangi au ki te noa i te wini. Te pararē a Wiki ka oke ana kia tae tuatahi a ia ki te tūru. E kōrua, kia tau! He nui tonu te rā kei mua i a tātou. Te whakatuma a Maia. Taro ake kua tae rātou ki Paerata. Kimihia te whare o Whaea May. He whero te tuanui, he pōhutukawa nui kei mua. Hei tāna. E mea mai rā, titiro! Hei tā Tama. Ka kī katoa te tereina i ētahi atu hunga kaingākau e haere ana ki ngā NRL Auckland Nines. Ka huri atu he wahine e noho pātata atu ana ki a Hēmi, ka pātai. Kāti, ko wai tāu e tautoko ana? Ngā South Sydney Rabbitohs. Tana whakahīhī atu. Koia ō mātou kākahu kākāriki me te whero nei. Ka tau nē. Kei te tautoko au i ngā West Tigers. Hei tā Wiki me te piu i tana hiore. Ko ngā Vodafone Warriors āku. Hei tā te wahine, ka titiro ia ki waho. Kua roa au e noho ana i konei, he nui ngā mea kua rerekē, te tihi i korā. Ka tohutohu atu ia. Ko McLaughlin Mountain tērā, kua hia nei tau i mahi kōaretia ai ngā kōhatu hei hanga whare mō ngā rori. I ngā rā o nehe, he tūnga pā Māori ia, Ko Matuku Tūreia te ingoa. Ka tū te tereina i Westfield. Hoi, kīhai nei a Matua Api i mahi i te whare patu kararehe tawhito i konei? Hei tā Hēmi me te tirotiro haere ki ngā wheketere i tētahi taha o te ara tereina. Āe, tūturu nei. Hei tā Matiu. Kei kō tata rā ko te wāhi kūiti rawa o te whenua e whakaahua nei i Tāmaki Makaurau. Ko te wahapū o Manukau kei tēnei taha, ko te wai o Taiki kei tērā taha. Hei tā te wahine. Oh, āe! Hei tā Tai me te mumura ake o tana kanohi. I ako mātou i tēnā i te kura. Koia te taki haerenga o te Māori i waenga i ngā wahapū e rua, nē hā? He tika tēnā. Koinā tō rātou ara whakawhitinga, kawenga taonga rānei. Me āta tō, me hāpai rānei ō rātou waka mā uta e whiti ai, mai i tētahi taha, ki tētahi. Pahure kau ana i te kai a Hiku, ka tū te tereina i te teihana o Panmure i te taha o Maungarei. Ko Maungarei tēnei. Hei tā Matua Matiu ki a Wiki. I a au e nohinohi ana, ka kī mai a Nanny Huia, he wāhi tapu tēnei. Ooh! Te kōrero ngāwari a Wiki. He pā me ōna tūwatawata nui hoki. He maha nā pakana i whawhaitia i konei. Ka tata atu ki Ōmaru, ka whiwhi pato waea a Hēmi mai i a Tama me te kī mai i reira rāua ko Pānia. Kīhai i roa, i reira katoa rātou e taki pakiārima ana ki runga, tētahi i tētahi me te wherawhera i te āhua o ō rātou kākahu. Ō, te rawe kē! Hei tā Pānia me te awhiawhi i tana karangarua i a Wiki. Ei, e tama, he aha mārika tēnā i mau nā koe? Te pātai a Tai. He aha ki te kororā? Rawe nē! Te whakautu a Tama. Kōkiri Warriors! Tā Pānia me te tipi i tana pōtae. Kōkiri Rabbitohs! Ka huri i tana kanohi tāhei kākāriki me te whero. Heoi anō, kei te mōhiotia ko ai tāku e tautoko nei. Hei tā Matiu me te whakamaene i tana tīhāte Warriors. Kāore e roa ināianei. Hei tā Maia ka pahure ana rātou i te riu o Ōrākei. Hari ana hau kīhai tātou i haere mai mā runga motokā, he rawe tonu te āta noho me te mātakitaki noa. Tāmara mā, e mahara ana koutou mō tō tātou haerenga ki te marae o Ōrākei me Takaparawhau i te rā o Waitangi kua taha atu nei? E taea ana te kite atu? I te rerenga o Raiti, ka kapoina ake e Matiu nga kai me te whakamahara atu ki a u ratou ki a ratou. Ka puare nga kuaha, ka oma atu ratou mo te tereina ki te uru e ahu atu ana ki Eden Park. Ka toko atu a Taimamua ki te kāreti hāwhe noa nei te kī. Ka whārōrō a ia mā runga i nga tūru kia tae rawa te rahi atu o ratou. Nāwai ka kōnekeneke atu te koroua nei ka tū ake a Tama ki te āwhina i a ia. Anei! Hei tāna. Ki a koe taku tūru. Ka neke atu a Pānia kia āhei ai te waiho a te koroua i ana pāhara kai ki runga i te tūru i tana taha. Tēnā koe. Ka kōrero tonu te koroua. Tēnā, kī mai, i aha i rerekē ai ō koutou hanga i tēnei rā? E haere katoa ana mātou ki ngā Nines i Maungawhau. Te whakamārama atu a Pānia. Kāti, i te āhua nei ka ngahau tonu. Kāhore i roa te haerenga ki Kingsland, taro ake, pokia ana te hekeheke a te huinga tāngata e ahu atu ana ki te taiwhanga hākinakina. Kei te hihiri katoa ngā tamariki, ka aru atu ana rātou i te tai tangata. Kōriparipa ana te haere a Tai, Hēmi me Tama mā waenga i a rātou e taki haere atu ana. Ka rongo atu rātou i ngā pānui me te tangi a te puoro mai i roto o te papa tākaro. Kei te piki haere te ihi me te wana. Kātahi rātou ka uru atu ki roto i te taiwhanga hākinakina. Hika! Te haparangi, te katoa. Te rahi o te wāhi nei. Ka tere kitea o rātou tūru. Ko te papa kāinga tēnei nē hā? Ki te hiakai, hia inu rānei, toro atu ki te pahikete pikiniki. Tēnā koe Mā. Kia ora whaea. Te whakahoki a ngā riki. I te pānui a Matiu me ngā tama i te hōtaka kia kitea ai te whakatōpūnga o ngā tīma 16. I te whakatōpū hunua ngā Wests Tigers me ngā Warriors, engari mō āpōpō rānō taua kēmu. I kite rātou i tētahi tīma e haratau ana i te taha o te papa tākaro ki te raki. Pāpā! Te pararē a Wiki. Ko wai mā rātou? Aua rā hoki pēpi. Engari he tino pakari mai te āhua, pēnei i a au nei nē. Hei tā Matiu, ka katakata katoa rātou. Oti kau ana ngā hīmene ā-motu, ka rite mai ngā tīma tuatahi, ka tīmata te kaute whakaheke. Toru, rua, tahi! Ka tangi te whakapū. Pakaru mai ana te ūmere ka tīmata te kēmu tuatahi. He iwa meneti noa iho ia hāwhe, nō reira he tere tonu te haere o te rā. Mama! Hei tā Hēmi. E āhei tō mātou heke atu ki te tūtaki ki ngā tīma? I kite atu au, e tango ingoa ana te iwi i raro rā. Āe mārika. Hei tā Maia, ka whakaaro anō hoki ia ki te whai atu i a rātou. E haere mai ana koe, honey? Tana pātai ki a Matiu. Nā, ka haere au ākua ake nei, ka noho au i konei ki te tiaki i nā mea nei, me te tuhi i nā tatauranga ki te hōtaka. Mā tērā, ka mōhio ai tātou ko wai ka purei i te taiwhanga takiwaru me te taiwhanga takiwhā. Kua tutuki te kēmu mutunga. He rangi mokopuna tonu, he rawe rawa atu te rā te whānau. E puta pea ngā ihu o ngā tīma i tautoko rātou mō ngā kēmu takiwaru āpōpō. He rua hoki ngā toanga o ia tīma i roto i te toru o ō rātou kēmu whakatōpū. Kāti, kōpakina ā tātou taonga. He roa te haerenga mā runga tereina ki te kāinga. Hei tā Maia. I pai katoa tō koutou rā? Te pātai a Matiu. Wani kē! Hei tā Tama. Tēnā koe matua, tēnā koe whaea. Kare e taea e au te tatari mō āpōpō. Hei tā Hēmi. Hei tāku, ka tupu ake au hei warrior. Te kōrero a Tai. Āe rā hoki. Hei tā Pānia. I roto i ō moemoeā. Ki te uru koe, ko au tonu tō tino kaingākau, Tai. Hei tā Wiki me tana peke atu ki runga i a ia kia pīkautia ai ia. Purua ana te tereina i te tangata, ka hoatu e Matiu me nga tama nga tūru ki nga kōtiro ka tū haere rātou. Engari, ka piki ana ki te tereina mo te tonga mai i te rerenga o Raiti, ka tere wātea haere nga kāreti ka noho tahi anō rātou katoa. Kua moe noa atu a Wiki ki nga turi o Māmā. Nā te ngenge me te kore e rahi atu hei kōrerotanga mā rātou, ka āta taka anō hoki ērā atu o ngā riki, kotahi i muri i tētahi, ki te moe. Kātahi te rā rawe rawa atu. Hei tā Matiu. Āe, me tāku e mea ana, he rawe te haere mā runga tereina. Hei tā Maia. Me taku aro atu ki te rā āpōpō ka mahi katoa anō ai.